crié au Seigneur et il a entendu mon cri. J'annonce le pouvoir du Sauveur. Oh, gloire soit à toi. Alléluia, alléluia, alléluia. Mon cœur joyeux loue la parole, le sang et l'esprit de Jésus. Alléluia, Jésus est ma gloire éternelle. Il m'a porté sur le rocher. Et là, je peux demeurer, me reposer pour toujours, éternellement. Il me protège devant le péché. Jusqu'à qu'il apparaisse. Jusqu'à que le roi et l'époux s'unissent. Placez mon pied sur le rocher. Alléluia. Alléluia. Joyeux de tout mon cœur, je loue la parole, le sang et l'esprit de Jésus. Jésus est ma gloire éternelle. Alléluia. Il m'a donné un cantique merveilleux. Je le chante tous les jours et je ne suis jamais fatigué de le faire. Ma vie, mes pensées, mon tout, c'est lui et c'est à lui.
Que cela demeure ainsi. Qu'en tout temps, nous lui apportons l'honneur par des cantiques. Que le Seigneur puisse nous bénir. Je voudrais lire ce que David déjà a dit autrefois. Nous avons chanté justement cela et il le dit dans le psaume 96. Chantez à l'Éternel, à vous tous, habitants de la terre. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Non pas un cantique nouveau, mais les paroles sont nouvelles pour nous. Et c'est déjà l'évangile que nous chantons. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez à l'Éternel, vous tous, habitants de la terre. Chantez à l'Éternel, bénissez, louez son Saint-Nom. Annoncez de jour en jour son salut. Racontez parmi les nations sa gloire. Et nous pouvons dire réellement, il a fait de grandes choses en nous tous. Dans l'un plus, dans l'autre moins, mais nous pouvons dire qu'il a fait de grands, de très grands prodiges